Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: амузыкатә школқәа рахь инеиуа аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҵахама? Ҭагалан Аԥсны аԥсшьараз иалызхуа рацәаҩума? Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ахәыҷы 3 шықәса ихыҵаанӡа Моцарт иаԥҵамҭақәа дырзыӡырҩлар, иинтеллектуалтә ҿиара еиӷьхоит ҳәа шьақәнарӷәӷәоит еицырдыруа атеориа «Моцарт иеффект». Шәацәыхароума шәара аклассикатә музыка, уи иамоу адоуҳа шәыхшара ирылашәааӡома? Аскрипка, афортепиано, агитара уҳәа иазҿлымҳау ахьыбҿар рацәаҩума? Аҟәа ақалақь аҿы аус зуа амузыкатә школқәа ирызкуп Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭа. Аклассикатә музыка наԥҵаза шәышықәса ҳәаақәа ирҭысны актуалра ацәымӡакәа иааиуазар, иара иамоуп алшара илегендатәу музыканы ишьақәгыларц азы, адунеи зегьтәи амузыкатә ҭоурых аныларазы. Ус иҟоу атекст змам ашәақәа ҳаамҭазы ирацәоуп. Акомпозитор, аркәашагатә музыка «Авальс» аҳ Иоганн Штраус иҭоурых шәзымдыруазаргьы, ииҩхьаз амузыка хымԥада ишәаҳахьеит. Иаԥсоу амузыкаҵәҟьа алшарақәа рацәоуп, аклассикатә музыка хәшәыс ирыԥхьаӡоит, уадаҩрала иҭәызаргьы уԥсҭазаара, ухшыҩ маҷк иадамхаргьы аԥсы анаршьоит. Уҭахызар уҳақьымыз, усахьаҭыхҩыз, мамзаргьы урҵаҩыз, ашәа хаа бжьы уахьцалакгьы иуцзаауеит. Амузыка гьама бзиала ушазнеиуа аилкаара еиҳарак ахәыҷра ашықәсқәа раан ауп ианцәырҵуа. Аҟәа ақалақь аҿы амузыкатә школқәа аҭыԥантәи ауаа рҭахрақәа ирықәшәаны аус руеит. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аклассика иадҳәалоу амузыкатә рҳәагақәеи уи инашьҭырхны ашәаҳәареи зҽадзыԥхьаларц зҭаху ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷхо иалагеит. Аҟәа аус зуа амузыкатә школ аномер 4 150-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа ҭоуп. Уи ахыԥхьаӡара уаршәартә иҟам, аха иҵегь акырынтә еиҳазар ахәҭоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит арҵаҩцәа. Ус еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп амузыкатә школқәа зегьы рҿы. Аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра, абра вообще изҭалаӡомызт ахәыҷқәа. Убас аконкурс рацәан. Дара сара сыԥҳагьы абра дҭалон убыс шықәсык зны, нулевой класс ҟарҵеит, первый класс аҭыԥ ыҟаӡамызт. Уажәы изыхҟьа сыздыруам, аха ԥыхьа еиԥшҵәҟьа иҟаӡам ахәыҷқәа. Схы иархәаны исҳәар сҭахуп, макьана иҳадҳкылоит 20, цәыббранӡа, убранӡа адкыларақәа ҳамоуп, иааиуеит есқьынгьы, есыҽны иааиуеит, иҳадҳкылоит. Ҳҳәынҭқаррагь ҳацхрааит уажәы, убасҟаара ҳмузыкатә школ убасҟаара аҭагылазаашьа бзиоуп, уажә иақәшәаны иҟоуп. Аинструментқәа ҳамоуп, азал аума, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Иахьатәи ҳаамҭа ахәыҷ иааӡараҿы амузыка даараӡа иааӡаган исыԥхьаӡоит. Сааҭк, 2 сааҭк асольфеџьо, амузлитература, аспецпредметқәа зегьы иахәҭоу даараӡа рдырра иацнаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақалақь аҿы аус зуа амузыкатә школқәа зегьы Аҟәа ахадара иатәу акультура аҟәша иадҳәалоуп. Иахьынӡарылшо ала, финанслеи амузыкатә маҭәарқәеи рыла еиқәнаршәоит дара. Аԥшьбатәи амузыкатә школ аҿгьы ианаамҭаз ацхыраара роуит. Аџьабаа мыцхә зымбахьоу аккордеон ҿыц ирааԥсарц даҿуп Инал Бираиа. Аккордеон аҿы сыхәмаруеит. Сара исыцәгьаӡам, аха сара исызнықәу урҭ рзы ицәгьоуп. Аккордеон маҷк ихьанҭоуп, аха сара сзы иманшәалоуп. Аккордеон ада уаҳа џьара акрухәмаруама? Мамоу. Избан аккордеон залоухи? Избанзар уи интересуп даара. Уара ухала иуҭаххо арахь аныҟәара, амузыкатә школ ахь, мамзаргьы уҭаацәа иуабжьырго? Мамоу, сара схала исҭаххеит арахь. Амузыкатә школ аномер 4-аҿы ашәа хаа иахылҵуа абыжьқәа ҩныҩуеит абар 27 шықәса. Афортепиано, аккордеон, агитара, аскрипка, авокалтәи, аестрадатәи ахырхарҭақәа уҳәа рыла ахәыҷқәа азыҟарҵоит. Бзиа дызбоит сырҵаҩы Инесса Семионовна. Сара апианино сыхәмаруеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Гәыбылра сан исларкит, ларгьы апианиноаҿы дыхәмаруеит. Ари амузыкатә школаҿы аус луеит. Амузыка иамоу ажанрқәа рацәоуп, аха доуҳала узырҭәуа, агьама ҳаракы узҭо ируакуп аклассикатә музыка. Аԥсны имҩаԥыслоит еиуеиԥшым ашәаҳәаратә хәылԥазқәа. Еилкаау усуп ҳаамҭа иақәшәо апопулиартә шәақәа иаҳа аԥыжәара шрымоу. Убри аан аклассикатә музыка иадҳәаланы аусмҩаԥгатәқәа анымҩаԥысло, уи азыӡырҩразы еизо ауаа азныказы имаҷхоит. Дара рҭаацәагьы рхәыҷқәа амузыка иадҳәалазар зҭаху иаҳа имаҷхазар ҟалап, избан акәзар, сара игәасҭоит, афилармониа аконцертқәа рҿы азал ҳзырҭәӡом. Уи иаанаго, амузыка бзиа избо, абызшәа еилызкаауа, еиҳа-еиҳа имаҷхо ишыҟалаз. Убри уадаҩрас иҳазцәырҵит, аха сгәы иаанагоит, аиҳабыра хәыҷык иахаҵгылар, амузыкант истатус иазхәыцыр, иқәума апату, изеиԥши иара иулафахәу, изхару, изымхару иԥсҭазаараҿы, убри уазхәыцыр, еилукаауеит аҭаацәара, убас ишызнеиуа, ишазхәыцуа. Сҭахуп исҳәарц, аҭаацәарахь иҟасҵарц аҳәара. Шәацәымшәан, шәрыцхраа шәыхәыҷқәа рыԥсҭазаараҿы, рԥеиԥш аҿы, инажәга амузыкатә школқәа рахь, избан акәзар, амузыка, угәырӷьароума, гәырҩоума, амузыка цхыраатә платформас ироуеит. Ҳаамҭазы еиҵагылоу абиԥара аклассикатә музыкахь ирымоу аинтерес шылаҟәыз убарҭоуп. Ус иахьыҟоу Аԥсны мацара акәӡам. Иҳараку амузыка ахәыҷы илааӡара акрызҵазкуа усуп, аха уи ахырхарҭа алызхуа маҷҩуп. Сара схәыҷуижьҭеи салан Ковач ихьӡ зху амузыкалтә школ, ашәа сҳәон 2 шықәса. Бгәазырԥхада нас амузыкахь, гәыбылра бзыркыда? Бхала иалабху, мамзаргьы бҭаацәа ибабжьырго? Сара схәыҷуижьҭеи даараӡа ашәаҳәара бзиа збон, уажәгьы даараӡа бзиа збоит, еиҭах салаларц ҳәа сгәы иҭоуп. Хаҭала ашәаҳәара, егьыс уаҳа даҽа инструментк аҟны быхәмаруама? Сыхәмаруан афортепиано. Уагьы шықәсык салан. Аҩны исызгылан апианино, уагьы сыхәмаруан, сҽазыҟасҵон, аха нас иқәаҳгар акәхеит. Баԥхьаҟа нас занааҭс иалабххьеи, ус акыр базхәыцхьоума? Ус сҭаларц сгәы иҭоуп амилициатә школ. Амузыка ишԥаԥсыхәо нас? Амузыка салҵырц ҳауп сшыҟоу. Сара аҵара сҵоит амузыкалтә школ Ковач ихьӡ зху, даара исгәаԥхоит. Уаҟа афбатәи класс стәоуп, фортепиано сыхәмаруеит, даараӡа исгәаԥхоит. Уаҟа сымоуп еиуеиԥшым апредметқәа, сольфеджио, музыкатә литература ҳәа убас егьырҭгьы. Сара сҭаацәа аҟны аӡәгьы дыхәмарӡом, сара соуп. Насгьы уажәы-уажәы ашкол салгоит музыкатә, диплом соуеит. Насгьы исҭахуп амузыкатә училище сҭаларц. Сара даара бзиа избоит акәашареи ашәаҳәареи. Сҩызцәа ицоит акәашарахь, аха сара маха сымаӡам, аха сҭаларгьы ҟалоит. Уан илоуҳәахьоума акәашара бзиа шубо? Аиеи, сан илдыруеит акәашара бзиа шызбо, аха макьана сышҭалар зҭаху иласымҳәаӡеит. Сара џьаргьы сцаӡом адаул асра, избанзар сара схала исҵеит. Насгьы сара акәашарахь сцоит, ашколгьы сымоуп. Амузыкатә школ сҭаларц цәгьа избом, аха аамҭа сымаӡам. Адаул сасуеит шықәсык аҟара. Уи уабаныҟәо? Еснаҭ Сангәлиа иахь саланагалоит уахь, избанзар сҩызцәа аныҟәара иалагеит, исгәаԥхеит, уахь сцеит. Ҭаацәараҟны аӡәыр амузыка дадҳәалоума? Аиеи, сан фортепиано дыхәмаруеит. Афортепиано азалумхи нас? Сыздырӡом, еиҳа аԥсуа инструмент сгәаԥхеит. Ауаа рыбжьара иҟазароуп амузыка ахқәа зегьы. Еицырдыруа апоп ашәа инаркны, Моцарти Бетховени рсимфониеи рсонати рҟынӡа. Уимоу, хымԥада, Аԥсны уанынха, аԥсуаа ринструментқәагьы азҿлымҳара аҭалатәуп. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҿы уи аганахьала акружок аартны ирымоуп. Сара амузыка сазҿлымҳауп. Сара уи бзиа избо усуп. Ашкол аҟны имҩаԥнаго аус сара садҳәалоуп. Сара аинструмент аҿы сыхәмарӡом, уи сара исыдкылаӡам, аха ашәа аинструмент иацысҳәоит. Сара уи бзиа избоит. Сара уи схала схалазгеит, избанзар сара уи сгәаԥхон, ԥсышәала ишеиҿкаау убри апрограмма зегьы схы аласырхәырц сҭахын, сырҵаҩы иласҳәеит, салалыргылеит. Сара салоуп ҳашкол аҿы еиҿкаау агәыԥ «Анана». Сара схәыҷы аахыс аинтерес сзаҵан абри ачамгәырқәа ишыхәмаруаз збон, саргьы ахәбатәи акласс ахь санааи салаларц сыӡбеит агәыԥ. Актәи ашкол аҿы аамҭак азы аус ауан аклассикатә музыка иатәу ауада, аха уи аркуп уажәазы. Уажәаԥхьа иҳаман уи аҩыза аҭагылазаашьа, иҳаман ашкол аҿгьы акабинет, арҵаҩы дааиуан, Ковач ихьӡ зху амузыкатә школ аҟынтәи идлырҵон ахәыҷқәа афортепиано. Аха есааира ахәыҷқәа еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагеит азыҳәан, убри ларгьы дгьежьит лара лышкол ахь. Ҳәарада, хымԥада уи ибзиаӡам, избанзар, иҟоуп ахәыҷқәа изҭаху, аха даара имаҷцәахеит. Амузыка угәалаҟазаара шышьҭнахуа фактк аҳасабала ишьақәгылахьеит. Ҳаамҭазы аклассика мазарак иаҩызоуп. Амала иарбан музыкатә хәшәу шәындыҟәра иҭаҵәахны шәыззыӡырҩуа здыруа шәара шәоуп. Алакәқәа раԥҵаҩы Ганс Христиан Андерсен иҳәахьан, ажәақәа ахьазымхо ашәа цәажәоит ҳәа. Шәа хаала шәгәы шәырҿыхала. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥхын ацамҭа азы амра хаахоит. Ҭагалантәи аԥшӡареи аԥсшьареи алызхуа атуристцәа маҷҩым. Ҳреспубликаҿы акурорттә сезон шымҩаԥысуа, уажәааны аԥсшьаҩцәа Аԥсны иадзыԥхьало анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аԥсабара ҷыдала ианыԥшӡо, аҳауа аныҟәымшәышәу, аҟәарақәа мыцхәы ианҭәым, абри аҩыза аԥсшьара иазыԥшу рацәаҩуп. Адунеи аццакра иацәхьаҵны инҭгыла-ааҭгыло, ҭынч гьамала аамҭа зхызго. Приехал первый раз, супруга уже была с ребёнком у меня здесь. Мы приехали из города Екатеринбурга, Свердловская область, далековато отсюда, 3 дня на поезде. Всё очень понравилось, не так жарко. У вас просто виды, феноменальные виды смотреть, очень красиво. Горы, горы, это прелесть. Воздух, море, прям всё хорошо. Люди доброжелательные, подскажут, расскажут, куда поехать, пройти. Мы как-то в сентябре поедем. Так что очень хорошо, очень нравится здесь. Передаём вам огромный привет с Питера. Прекрасно у вас, люди прекрасные, море, погода. Всего вам доброго желаем. Чистое у вас море здесь и погода очень хорошая, солнце. Видите, мы как загорели красиво. Мы приехали из Подмосковья и прямо в восторге. Народу мало, не как на наших курортах. Море тёплое, погода обалденная. Очень нравится. На море купаетесь? Да. И как вам море? Хорошее. А что ещё нравится в Абхазии? Мороженое. Ҭагалантәи амзақәа рзы Аԥсны зыԥсшьара мшқәа зхызгарц иаауа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп уи традициак иззаҩызоу, есышықәса аамҭак азы ҳреспублика иаҭаауа. В Абхазию мы приезжаем уже четвёртый раз. И мы всё время приезжаем вот так вот, начало сентября. Как бы первый раз приехали, очень понравилось, потому что как бы и море тёплое, и погода не очень жарко. Вот. Ну, в Абхазию влюбились с первого раза. Риц посещали два раза, были в Акрамаре, в Ткаурчале были. Вот. Водопады ваши великолепные практически все посмотрели. Ну, есть, конечно, есть вещи, которые находим для себя новые. Амшын ауаҩы иҭынчреи ихәыцрақәа рҭышәныртәалареи рзы ихәшәуп ҳәа ԥхьаӡоуп. Есышықәса Аԥсны иаҭаауеит зықьҩыла аԥсшьаҩцәа. Урҭ рахьтә амшын аҿы аҽыкәабара, аҟәараҿы амра ашәахәақәа рықәыԥхо атәара аӡәырҩы рыԥсшьара аанхадара злоу акәны ирыԥхьаӡоит. Как вам водичка? Отличная, тёплая. Ты на море ходишь? Хожу. И как тебе море? Большое. Нравится. А море тёплое? Тёплое. Вначале холодное, потом привыкаешь, и тёплое становится. Каждый день ходишь? Да. Солнце не такое уж прям ядерное, как говорится, поэтому очень мягкий климат, всё супер. Море чистое, тёплое, прекрасная погода. Отдыхаем с удовольствием. Ари аԥхынра Урыстәылантәи аԥсшьаҩцәа зегь реиҳа изҭааз атәылақәа хәба ируакуп Аԥсны. Актәи аҭыԥ аҿы игылоуп Ҭырқәтәыла, аҩбатәи аҿы ҳреспублика. Амш бзиа, агәалаҟазаара бзиа ацуп, ҭагалан мыцхәы иаӷьым амра ашәахәақәа аԥсшьаразы алшара ҷыдақәа аԥырҵоит. Хәыҷи-дуи зегьы ргәы каршәны рыԥсы ршьоит. Отдыхается очень хорошо, нравится ваша природа замечательная, были уже на экскурсии, море шикарное, воздух, в общем-то, отдых самый лучший. Мы посетили Голубое озеро, мы были на дегустации вин, мёда. Понравилось, всё очень хорошо. Как ты отдыхаешь? Ну, на море в основном хожу, вот. Вот на лазалки вот эти хожу иногда. Я не люблю сильно загорать. Аԥсны атуризм аминистрра арбагақәа рыла цәыббреи жьҭаареи рзы ҳреспубликаҿы зыԥсы зшьарц зҭаху 30% рыла еиҳауп ҵыԥх аасҭа. Аԥсшьаҩцәа рахьтә џьоукы асасааирҭақәа рҿы аҭыԥқәа мызқәак раԥхьа иааныркылозар, даҽа џьоукы мчыбжьык 10 мш шагу. Иаауа атуристцәа абжьаратәла мчыбжьык 10 мш рыԥсы ршьоит. Ахәбатәи ажәбатәи аклассқәа рзы Аԥсны аҭоурых арҵага шәҟәы ҳтәыла аҵара аминистрра инацҵо атираж ала 4000 шәҟәы ҭрыжьуеит. Ашколтә усбарҭақәа аҵара зларҵо ари аусумҭа аиҭакрақәа алагалаӡам. Аинформациа ҳауҭ ашәҟәқәа маҷуп ҳәа. Иҭҳажьуеит ҳәа ҳаӡбеит. Урысшәала уҳәозар, дополнительноуп иҭҳажьуа, нас џьара ҩнуҵҟа хәыҷык иаҳԥсахуа ыҟоуп, аха уи маҷуп. Иаҳшьҭхьеит Москва, Москвоуп иахьҭҳажьуа. 4000 тираж ҟалоит, аурыс бызшәала иҟоу. Ԥша ҳаԥсахроуп ҳәа ҳаӡбан, аха макьана иҳамԥсахӡацт. Ишьақәырӷәӷәоуп, иҟаҳҵахьеит егьи, аха нас ахудожникцәа еизганы егьины ҳалацәажәароуп, аха автор илҭахӡам, изыҟаз еиԥш ишәышьҭа лҳәеит. Акык-ҩбак сахьақәак, нас иаҳа ибзиамыз асахьақәа ҳаԥсахит. Ҳашәҟәы усҟаара ҳазахымццакыз, январ шықәсазы ҳан, нас аҩбатәи полугодие ҳаззырҳәо убасҟаноуп аҵара ианалаго. Уи урыс бызшәалоуп, ԥсышәала Ира Кәыкәсқьариа еиҭалгеит, уи макьана аус адыруеит, макьана иаҳмышьҭӡацт. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.